Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse zomakabaka pamudzi pano tikudziwanso kuti mayi wathu amene tikumuona pa chithunzi waphedwa imfa yoopsa kwambiri, imfa yomvetsa chisoni imene yabweretsanso mafunso ochuluka kwambiri, kutengeranso ndi mmene zinthu zake zidayendera. Ndithu tidaona zithunzi anyamata atabola mpanda ndithu akulowa ndithu mnyumba mpaka nakufika pakuti aombera mayi yekhayu, makamaka kumuombera mutu zomwe zilinso zoopsa kwambiri, kuti nyumba yonse adankusankha kuombera mayi yekhayu, nanga kuti alonda amatani, nanga kuti makamaka azifambawa kuti alowe mnyumba system yake adachita zotani. Imfa imeneyi yabweretsa mafunso ochuluka kwambiri, ndipo ndikusiyani ma audio awiri momvezeranso zimene zafotokozedwa zokhuzana ndi imfa ya mayi wathu amene watisiya ife. Kunena kwathu tingoti mzimu wake uwuse mumtendere. Tatiyeni tionere ndi kumvera limodzi. Ichi ndi chithunzi cha malemu Dr. Victoria Bobby amene aphedwa ndi achifwamba ku nyumba kwawo ku Blantyre pa 17 November 2025. Dr. Victoria Bobby pa nthawi imene amatisiya ali ndi zaka 33, komanso iwo anali dokotala wamkulu wa pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital, komanso anali lecturer ndithu pa Kamuzu University of Health Sciences. Kutengesera ndi ripoti limene lalembedwa zikumveka kunena kuti achifambawo anafika ku nyumba kwa malemuwa pa 17 usiku around 11 o'clock, and zikumveka kunena kuti amuna awo amalemuwa allegedly anaona anthu akuyendayenda kumpanda kwawo, and atasuzumira pa window ndi pamene amaona kuti kumpanda kwawo kwalowa ndithu anthu achilendo. Pamene amakuwa kupempha anthu kuti awathandize, anthu aja anali atalowa kale nyumba, and achifambawo atalowa nyumba anayamba kudimanda ndalama kwauza anthuwa malemuwa komanso amunawo kuti awapase ndalama. And pa nthawi imeneyoyo it's alleged kunena kuti anthu analibe kashi nyumba, komano achifambawa anatenga laptop, kutenga mabagi awiri, komanso mmodzi mwa achifambawo anatenga mfuti ndi kuombera malemuwa moto. And it's alleged kunena kuti malemuwa anamwalira on the spot, anatengeredwanso ku chipatala kumene anawapanga declare kuti ndithu malemuwa amwalira. Apolisi anayimbiridwa foni, ndipo apolisi atafika kumalo kuja anaona ndi kunena kuti anthu achiwembu kapena achifambawo anabola bow pa mpanda wa nyumba ya malemuwa, zomwe zinawathandiza achifambawo kuti akhoze kulowa kumpanda kwa anthuwa. Komanso ataona polisi anapeza kunena kuti wa security guard amene amagwira ntchito ndithu yolondera kumaloko anali atamenyedwa ndi anthu achifambawa, zomwe zinapangisa kuti iye asathe ndithu kugwira ntchito yake bwinobwino usiku wa pa 17. Komanso zinaonesa kuti anayuza zinthu ngati zisulo zomwe zinathandiza iwo kuti athe kuthyola nyumba ya malemuwa ndi kulowa kumpandako. So far achifambawa sanagwidwe, sizikudziwika kuti ndakuti achokera kuti. Nkhani yake yomvetsa chisoni kwambiri. Kodi ngati mumafuna kuba osangotenga zinthuzo ndikumapita bwanji mpaka kufika naponena kuti ndikumuombera munthu? This is so sad. Ine ndingoti pepani kwa anthu akufamily kwa Dr. Victoria Bobby, komanso kwa anthu amene mumagwira nawo ntchito, anthu amene mmacheza nawo ndi anthu onse amene anakuthandiza mponi. Malawi ndithu waluza dokotala othandiza azimayi pa chipatala. Can you imagine ndi azimayi angati amene akanatha kuthandizidwa ndi dokotalayi, komanso ndi anasukulu angati amene akadaphunzira zinthu zambiri kuchokera kwa dokotala amene watisiyayi anthu ambiri. So this is a loss to so many people. Komanso ndi pemphero langa kunena kuti
mulungu awakanthe anthu onse amene apanga zoyipazi, anthu amene apanga zachiwembuzi. Mulungu ndithu akukantheni, akusokoloseni kumene mwabisalako, because zomwe mwapangazi si zinthu zabwino. Palibepo umunthu, kodi umunthu anthu masiku ano tautaya kuti chikondi tachitaya kutiko, tachitaya kuti munthu ali nyumba mwake akugona mpaka mukamusokolose ndipase ngati kuti ndalama zomwe nampasa amatelo. Olo ngati mufuna kuba zinthu osangoba nkumapita bwanji. This breaks my heart. She was a mother, she was a wife, anali sister, anali chemwali wake wa anthu ena, anali cousin wa anthu ena. Can you imagine the pain yomwe anthu they're going through now because inuyo munapita kunyumba kwawo kukaba and mwaba zinthuzo ndukamuomberaso munthu uja. Can you imagine the pain that you have caused? So in here I pray to God kulina kuti mulungu ndithu akukantheni, akusokoloseni kumene mwabisalako, lamulo ligwire ntchito. So yeah, we wait kunena kuti my investigations a police akhala bwanji, and we'll keep you guys updated. Inuyo mukhale ndi tsiku lopambana. Until the next one, bye. Koma uncle chuchitika kumalawi ndi chani? Izi ndizochitika kumalawi zona, olo kunoko mabwana anga madabu ataona pa BBC kuti doctor waphedwa, wapa quiz. Uncle chuchitika kweni ndi chani? Koma no, are we safe kumalawi kuti muli safe? Pali vuto kumalawi akamati polisi kwambiri ndo ya traffic itu ndi every corner, every 2 meters wa polisi. Ine ni madabu kuti osaika ya patrol izioneka kumwaka ikamuja iwone munchesi muje kuyenda nkawalemu ikuyenda. Komatu sumaona zimene zozotu nkhani nda polisi okhoka. Komanso kulibe namba loti kuti ukapanikizika uyimbira iti utafusa anthu amuzi uchi size wa namba la ina iliyonse kuti kuli 911 kapena kuli 911 kumalawi kumeko sitima ziziwa olali iso kumfusa sakuza kuti kuli namba la imeneyo. Komanso lokubawa mpaka kufikira kumupha munthu osalakwa zoona uzimu ulipo munthu oti uli ndi ana ako uli ndi banja ndeo mukamadya zinthu zomwe mumadya kuti mukudya chani uzimu ulipo pamenepo. Vuto la kumalawi koso kulibe Thieves Association of Malawi bweza kumati akulu mwina tikhoza kumangoba maso ndi mpaka kupha. That is uncalled for. Ndipo boma lichiteke na kalikausi ina kati. Imagine munthu uja ali ndi ana ake, ali ndi achibale amene amasamayang'anira komanso olumba nebazi sanamve kuti chikuchitika ndi chani. Mupeze ngati palibe olo wagwidwa mmodzi. Simakhala zovuta nakasanthu aja mwina anabwera ndi zida ndewo mazo palira mfuti nthaza mbiri anthu amakhala kuti zapa Samantha koma boma bwezi limakati nsala ukangoyimba abwere koma kuti olo uyimbire polisi yo mapu kuti unene iyayi mupeze background pa kumenya mpira koma ndi usiku mukafika mupeza gala awiri akuthamangisana mukapambana pepo mupeza kansinje kazaza mazi nthayo yoti sintha ya mvula mapu oti wa polisi kuti akupeza kwa polisi we akupha kaleka ndi Malawi chekanaika zinthu zimene zifo kuti anthu akamavutika ndi zakudya ngati palibe chitetezo nzofanana kuswaja kudya ndi kuswaja chitetezo nzofanana chifukwa zonse zimatenga moyo. Sizikwenda sizikwenda. Ine ndalira nawo zomvesa chisoni kwambiri apapa mayi ajaphedwa mwankhanza khanga kuti ndi chigawenga amayi munthu wa ulemu wake munthu doctor ngati nde enewe ndikuyimbirenso koma nthawi ino. Chabwino tiyankhulana zosayenda atankolo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.